Straeon o'r Beibl, Moses yn yr Anialwch. Hwn yw Moses. Oedd yn Iddewanwyd yn yr Aifft yn y cyfnod pan doedd bechgyn Iddewig ddim i fod yno. Hynny, magwyd Moses yn halas y Pharo, fo oedd yn dal yr Iddewon yn gaeth. Pan dyfodd Moses gwnaeth gamgymeriad, ffodd o'r Aifft i fyw gyda'r Midianiaid. Galwodd Duw Moses yn ôl i'r Aifft i ryddhau ei bobl gyda help ei frawd Aron. Ar ôl i Dduw ddangos ei wirthiau yn yr Aifft, uniodd yr Iddewon trwy y môr coch ac i gyfeiriad gwlad yr Addewid. Dyma nhw'n dilyn Duw oedd yn ymddangos fel cwmwl yn y dydd a ffan yn y nos. Wrth i Dduw ei harwain trwy'r Anialwch, daeth yr Iddewon yn sychedig a llwglyd. Dyma nhw'n cwyno wrth Moses ag Aron. Gan ddweud waith bod ni wedi marw yn yr Aifft ddim. Dywedodd Duw wrth Moses y byddai'n edrych ar ôl ei bobl. Pob bore mi oedden nhw'n codi ac yn cael digon o fanna am y dydd. What's that? A phob nos roedd Duw yn rhoi cig. Ond mi oedd bobl dal yn sychedig ac yn fawr gyda Moses ac yn dweud, nes di ddod â ni allan yma i farw o syched? Felly galwodd Moses ar Dduw, a dywedodd Duw wrtho daro craig, ac fe mi fod dŵr allan ohoni mwyn i'r bobl yfed. Ac felly darparodd Duw ar gyfer angen ei bobl. Wedi teithio yn yr Anialwch am 3 mis, daethant i fynydd Sinai, a galwodd Duw ar Moses o gopa'r mynydd. Siaradodd Duw gyda Moses am ddyfodol ein bobl, gan ei atgoffa'r gwirthiau oedd wedi gwneud. Ar ôl 3 diwrnod roedd wellt a tharannau wrth i gwmwl trwchus orchuddio'r mynydd. Clywodd y bobl sŵn trwmped byddarol. Ac arweiniodd Moses y bobl i odre'r mynydd i gwrdd â Duw. Dywedodd Duw sut roedd i bobl i fyw, a sut oedden nhw'n garu ef a chanu ei gilydd. Roedd yr Iddewon yn sylweddoli fod Duw wedi siarad gyda Moses o'r nefoedd. Y 10 gorchymyn oedd yr enw ar y rheolau roddodd Duw iddynt, ac roedd yr Iddewon